אונז האלט מיר דא דף נ ז עמוד א', אויבן. ס'קומט א שנעלע שיעור. זאל פאוקעסן. אמר רבא, סאו אונז האלט מיר דא די די פריערדיגע משנה איז געשטאנען אז ס'איז נישט דא קיין הקדש קיין אונאה אויף קרקעות, שטרות, עבדים און הקדש. סאו די פיר האבן אסאך זאכן אין common, אויף דעם איז נישט דא קיין שבועת התורה, שבועת התורה איז נאר דא אויף געלט מטלטלין, נישט דא אויף אויף די זאכן, נישט דא קיין שבועת התורה, נישט דא קיין דיני שומרים, דיני שומרים איז מיינט אז אפילו אויב ס'ווערט פארלוירן איז די שומר נישט מחיוב צו צאלן פאר דעם, אויב ס'איז פארלוירן געווארן בפשיעה, ער שווערט נישט אויף דעם, צאלט נישט אויף דעם, נישט דא קיין כפל מד' וה', די אלע זאכן hopefully גייען מיר מברר זיין היינט, אבער ערשט גייט מען זיך נעמען צו הקדש. און הקדש, so איך ווייס אז נישט דא קיין אונאה פאר הקדש. דאס מיינט אויב איינער פארקויפט עפעס פאר הקדש פאר וואס ביי א הדיוט וואלט געווען אונאה, איז הקדש באקומט נישט צוריק זיין געלט, לכאורה. איז די גמרא וויל וויסן okay fine, איז אין די realm פון אונאה, אין אונאה איז דא צוויי, אונז האמיר געזען, פשוט מען דארף, עס איז דא צוויי מיני מקח טעות'ן, עס איז דא א מקח טעות וואס איז א אונאה'דיגע מקח טעות, דאס מיינט, אונז האמיר געזען אונאה איז דא דריי שלבים, ס'איז דא פחות מכדי אונאה, אונאה און יותר מכדי אונאה. פחות מכדי אונאה איז דא א מחילה, אונאה איז שטות קנה ומחזיר אונאה, און יותר מכדי אונאה איז מקח טעות, מקח בטל. יעצט ס'איז נישט קיין מקח טעות אין די common sense א מקח טעות וואס לאמיר זאגן איינער טרעפט א מום במקח. איינער טרעפט א מום במקח זאל מען קויפן א קאר און אן א transmission איז נישט קיין sale בכלל. right? דאס איז א מקח טעות. האסט מיך פארקויפט א הויז און עס האט termites, ס'איז מסתם אויך א מקח טעות. אבער אבער דו האסט מיך אבער נאכדעם איז דא א מקח טעות וואס איז נישט דא קיין מקח טעות אין די purchase, ס'איז אלץ בסדר נאר דו האסט מיך overcharged. אזא מקח טעות איז האט די דין פון א מקח טעות אז ס'גייט צוריק, אבער ס'איז נישט קיין מקח טעות בעצם, ס'איז א ס'איז א אונאה'דיגע מקח טעות. און די גמרא שאלה איז דאס אז אונז זאגן אין אונאה להקדש, דאס מיינט אז מען פרעגט די שאלה בנוגע די געלט, דאס איז נאר בנוגע אויב שטות קנה איז נישט מחזיר אונאה, אדער אפילו מער פון שטות איז אויך נישט מחזיר אונאה. אמר רבא אמר רב חסא בעי רבי אמי, אונאה אין להם ביטול מקח יש להם או אין להם, ביטול מקח פון יותר משטות האט ער יא אדער נישט? אמר רב נחמן, אדער אמר רב חסא פשט רבי אמי, אונאה אין להם ביטול מקח יש להם. דאס מיינט אז אונאה, די מיעוט וואס הקדש האט, אז ער איז נישט included אין אונאה, דאס איז נאר די נארמאלע אונאה, אבער מער פון דעם אז דאס אים overcharge זייער זייער אסאך געלט, דעמאלטס זאג איך אז ביטול מקח האט ער יא. רבי יונה אמר אהקדשות, רבי ירמי' אמר אקרקעות, ותרוייהו משמיה דרבי יוחנן אמרי, אונאה אין להם ביטול מקח יש להם. איז די זעלבע מימרא יעצט וואס מען האט דא געזאגט בשם רב אמי, האט רבי יונה און רבי ירמי' זאגן די זעלבע מימרא, איינער זאגט עס טאקע אויף הקדש, די אנדערע זאגט עס אויף קרקע, וואס איז דער מימרא? אז אונאה אין להם, again, אונז האבן געזען אין די משנה איז דא פיר זאכן וואס זענען נישט בכלל אונאה, איינער פון זיי איז הקדש, די אנדערע איז קרקע, נאכדעם איז דא נאך צוויי, אבער די די זעלבע הלכה האט מען נאכגעזאגט בשם רבי יוחנן, איינער איז נאכגעזאגט אויף קרקע די אנדערע איז נאכגעזאגט אויף הקדש, אז אין אונאה להקדש, אדער אין אונאה לקרקע, אבל ביטול מקח יש להם, דאס מיינט אז ס'איז נאר שטות ווערט מען נישט נתפעל, אבער מער פון א שטות איז די הלכה איז אז דא ביטול מקח. יעצט זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר הקדשות כל שכן הקרקעות, מאן דאמר הקרקעות אבל הקדשות לא כדשמואל. דאס מיינט אזוי, דער וואס זאגט אז הקדש, וואס הקדש בעצם האט בכלל נישט אין די פרשה פון אונאה, הקדש איז נישט ראי', ער נישט אין די גאנצע, ער נישט ער נישט קיין, מען קוקט אריין אין רשי איז מבואר אז די סיבה פארוואס הקדש האט נישט קיין אונאה איז ווייל די קאנצעפט פון אונאה איז אז דו האסט אים אויסגעפאפט, און היות דו האסט אים אויסגעפאפט איז דארפסטו צוריק געבן דאס וואס דו האסט אים אויסגעפאפט אדער אמאל דא ביטול מקח. הקדש, בעצם איז די מענטש וואס דו טוסט ביזנעס און דו בעצם טוסט ביזנעס מיט די אייבערשטער, איז נישט שייך אויסצופאפן די אייבערשטער, און ממילא אויב מען גייט זאגן אז ס'איז דא אונאה איז כאילו אונז זאגן מיר אז מען קען אויספאפן די אייבערשטער, און ממילא זאגן מיר אונז נישט דאס, און ממילא איז בעצם הקדש איז בכלל נישט אין די פרשה פון אונאה. דאס איז איז אזוי, אויב איך זאג הקדש איז אונאה האט ער נישט אבער ביטול מקח האט ער יא, איז דעמאלטס קרקע וואס דו deal סט מיט א צווייטן, דעמאלטס וועל איך אויך זאגן די זעלבע זאך. כ'וועל זאגן אז אונאה איז נישט דא, אבער ביטול מקח איז יא דא. אבער אויב די דין איז לכתחילה געזאגט געווארן נאר אויף קרקע, זאג איך okay, קרקע טאקע, די גבילה איז אונאה, אבער מער פון אונאה יא, אבער עס קומט צו הקדש, הקדש איז נישט אין די פרשה בכלל. דאס זאגט די גמרא. מאן דאמר, מאן דאמר. הקדשות כל שכן הקרקעות, מאן דאמר קרקעות אבל הקדשות לא, כדשמואל, אזוי ווי מ'זעט שמואל זאגט, דאמר שמואל הקדש שווה מנה שחיללו על שווה פרוטה, מחיל, איינער נעמט א הונדערטער און איז מחלל אויף א פעני, הקדש meaning ער נעמט א דאס, ער נעמט די שיינע זילבערנע טאביק פושקע, און ער איז דאס מחלל אויף דריי סענט, און די הלכה איז, זאגט שמואל ס'ארבעט, פארוואס? ווייל נישט דא קיין הונאה פאר הקדש, א הקדש האט פארקויפט דאס פאר דריי סענט. וואס נישט דא קיין הונאה ביי הקדש, איז זעה איך אז שמואל האלט אז ס'איז בכלל נישט דא אפילו יותר מכדי הונאה, איז אזוי, אדער איז דא א מחלוקת basically רבי יוחנן און שמואל, דאס זענען די צוויי options וואס די גמרא געבט אונז יעצט, אדער איז דא א מחלוקת רבי יוחנן און שמואל, רבי יוחנן האלט לויט רבי יונה, יא, רבי יונה זאגט לויט רבי יונה, לויט רבי יונה האלט רבי יוחנן אז אז דאס וואס אין אונאה להקדש איז נאר בכדי אונאה, יותר מכדי אונאה איז מקח טעות, שמואל זאגט ניין אפילו הקדש שווה מנה שחיללו על פרוטה איז נאכאלץ איז נאכאלץ נישט דא קיין אונאה להקדש. בקיצור דאס איז די מחלוקת אויב יש אונאה להקדש מיט יותר מכדי אונאה אדער נישט. תנן התם. אם היה קודש בעל מום, אויב ס'איז געווען א א בהמה וואס איז א בעל מום וואס איז הקדש, יצא לחולין וצריך לעשות לו דמים. יעצט וואס האט איינער געטון? איינער האט גענומען א בהמה וואס איז א בעל מום, א שלמים, איינער מקדיש געווען א שלמים, איז דער שלמים איז געווארן א בעל מום, איז נעמט איינער א, ער נעמט די בהמה, און ער איז מחלל, לאמיר זאגן די בהמה איז ווערט הונדערט דאלער, און ער איז מחלל אויף א אנדערע בהמה וואס איז ווערט פופציג דאלער, יעצט די אנדערע בהמה גייט מען ברענגען אויף די מזבח, אבער למעשה הקדש האט דא דערלייגט פופציג דאלער. איז לאמיר זעהן די משנה, אם היה קודש בעל מום יצא לחולין וצריך לעשות לו דמים, צריך לעשות לו דמים מיינט אז דו דארפסט compensate ן פאר הקדש די פופציגער, דארפסט עס דארפסט משלים זיין, אמר רבי יוחנן יצא לחולין דבר תורה וצריך לעשות לו דמים מדבריהם, איז אזוי, אין די משנה שטייט צריך לעשות לו דמים, די שאלה איז צו די צריך לעשות לו דמים איז א דין תורה אדער ס'איז א דין דרבנן. אין אנדערע ווערטער, די שאלה איז יש אונאה להקדש אדער אין אונאה להקדש. אויב איך וועל האלטן יש אונאה להקדש ביי יותר מכדי אונאה, על איך זאגן אז עס איז מדין תורה, האסט דו געמאכט אונאה דארפסטו אים compensate ן פאר דעם. אויב נישט, איז דעמאלטס איז דאס איז די צוויי, דאס איז מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש דא. אמר רבי יוחנן יצא לחולין דבר תורה וצריך לעשות דמים מדבריהם, פארוואס? ווייל אין אונאה להקדש, ריש לקיש אמר, אף צריך לעשות דמים מן התורה, לכאורה וואס דא אונאה? זאגט די גמרא במאי עסקינן, אילימא בכדי אונאה די שטות, בהא לימא ריש לקיש צריך לעשות דמים מדבר תורה והתנן, אלו דברים שאין להם אונאה הקרקעות והדמים והשטרות והקדשות. איז ס'קען נישט זיין אז מען רעדט דא אז ס'איז דא דא אונאה, צריך לעשות לו דמים, איז בכדי אונאה. meaning אזוי, איך האב געזאגט הונדערט און א פופציגער, אין די משנה שטייט נישט דאס. אין די משנה, די משנה זאגט אז מען דארף compensate ן די געלט. זאגט די גמרא okay, let's break it down. ווען? אויב מען רעדט דא אז הקדש האט דא דערלייגט בכדי אונאה, קען נישט זיין אז ריש לקיש זאל זאגן דבר תורה אז דא איז דא א דין אונאה, ווייל די משנה האט קלאר געזאגט, ס'איז א אפענע משנה, אין אונאה להקדשות. און ס'קען נישט זיין א שטות. איז על כרחך מוז עס זיין יותר משתות. יא, די גמרא וויל דא צוקומען אזוי, מוז עס זיין יותר משתות, קומט אויס אז אז אין יותר משתות עט זיין א מחלוקת, אויב יא, די שאלה דא פריער רבי יוחנן און שמואל, איז א מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש, די איינציגסטע פראבלעם איז אז רבי יוחנן גייט אויסקומען אויף די wrong זייט. יא, אונז האמיר דא געזען א מחלוקת ר' יונה מיט ר' ירמי' בדעת ר' יוחנן. צו ר' יוחנן זאגט די הלכה אז יותר מכדי אונאה איז יא דא ביטול מקח, איז דאס גייט ארויף אויף קרקע אדער גייט דאס ארויס אויף הקדש? האבן אונז געזאגט אז מאן דאמר הקדש איז כל שכן הקרקעות, מאן דאמר קרקעות אבער הקדש נישט. איז ווער האט געזאגט אז ס'גייט יא ארויף אויף הקדש? רבי יונה. פיין. איז לויט רבי יונה, האלט רבי יוחנן, אז יותר מכדי אונאה איז דא ביטול מקח בהקדש. דא זאגט רבי יוחנן בפירוש פארקערט. איז איז זאגט די גמרא אלא ביטול מקח בעי לימא רבי יוחנן צריך לעשות לו דמים מדבריהם, ואמר רבי יונה הקדשות, ורבי ירמי' אומר קרקעות, ותרוייהו משמיה דרבי יוחנן אמרי אונאה אין להם וביטול מקח יש להם. און ממילא איז א קשיא אויף רבי יונה. זאגט די גמרא לעולם ביטול מקח. יא, ביסט גערעכט, מען רעדט טאקע פון ביטול מקח, ווייל פארקערט קען מען נישט זאגן וואס דא אפענע משנה וואס זאגט אז נישט. און זייער פשט איז, איפכא רבי יוחנן ריש לקיש דרש לרבי יוחנן. איז swap. איז דו זאגסט אז רבי יוחנן וועט זאגן, און ממילא וועט אויסקומען רבי יוחנן וועט טאקע זאגן אז ס'איז יא דא ביטול מקח מן התורה, און ריש לקיש וועט זאגן אז ס'איז נישט דא. און במאי קמיפלגי במחלוקת בדשמואל, דאמר שמואל הקדש שווה מנה שחיללו על שווה פרוטה מחיל, מר אית ליה דשמואל מר לית ליה דשמואל, איינער האלט אז יש אונאה להקדש ביותר מכדי אונאה, און איינער האלט אז אין נישט דא קיין דאס, איז זייער simple, straightforward, אבער סך הכל וואס מ'דארף טון איז מ'דארף butcher ן אביסל די די מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש, מ'דארף swap ן די נעמען. איבעית אימא כולי עלמא אית להו דשמואל אז הקדש אז יש אונאה אז I'm sorry אז אין אונאה להקדש אפילו ביותר מכדי אונאה. והכא בהא קמיפלגי, מר סבר חיללו אין לכתחילה לא, ומר סבר אפילו לכתחילה. איז די די שאלה דא איז אז בעצם אזוי. אז כולי עלמא אית ליה דשמואל, און די שאלה נאר איז, פשט אזוי, בעצם דאס וואס רבי יונה האט געזאגט אז אונאה אין להם ביטול מקח יש להם, די שאלה, דאס קען זיין איז נאר מדרבנן און נישט מן התורה. פשט אזוי, לכתחילה לית ליה דשמואל, לכתחילה טאר מען דאס נישט טון. לכתחילה מעגסטו נישט מחלל זיין, אויב האסטו עס געטון איז עס חל. אבער לכתחילה טארסטו עס נישט טון, דאס איז מחלוקת. מר אית ליה דשמואל מר, מיר נישט אזוי, כולי עלמא אית להו דשמואל מן התורה, נאר די שאלה איז צו עס איז לכתחילה אדער בדיעבד. פיין. די צוויי מהלכים, meaning אזוי, און וואס וועסטו אויפטון? דארפסט נישט swap ן די נעמען. פשט אזוי, קענסט לאזן רבי יוחנן זיין דער וואס זאגט, דו דארפסט נישט swap ן די נעמען, רבי יוחנן קען זיין, וואס ביסטו ברוגז? אה, ביסט גערעכט. איז בעצם אזוי, מען דארף טאקע ווייטער swap ן די נעמען, יא, נאר די שאלה איז צו דאס איז מדאורייתא צו דאס איז מדרבנן, ביסט גערעכט. איז צו I'm sorry, צו ס'איז לכתחילה אדער בדיעבד. אבער לעולם איז רבי יוחנן איז דער וואס זאגט, רבי יוחנן איז דער וואס זאגט אז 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 מען קען יא אז אז ס'האט יא ביטול מקח, רבי יוחנן זאגט עס האט אז ס'האט יא אונאה, אזוי ווי רבי יונה זאגט בשמו, און די שאלה נאר איז צו ס'איז לכתחילה אדער בדיעבד, צו די דין פון שמואל איז לכתחילה אדער בדיעבד. זאגט גמרא ניין, איבעית אימא, וואס? אז ווייל ווי ער האט ווי ער האט געזאגט פריער וואלט אויסגעקומען אז רבי יוחנן האלט אז דבר תורה איז יא דא אונאה יותר מכדי איז יא דא אונאה. איין מינוט וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט פריער ער האט געזאגט איין מינוט רבי יונה אמר א הקדשות אז ביטול מקח יש להם. פיין, דאס איז step number one. די צווייטע זאך איז, ס'שטייט דא אז צריך לעשות לו דמים דבר תורה. יא, אזוי זאגט, אזוי זאגט, אזוי גייט מיר, דאס וואלט געשטימט מיט רבי יוחנן. אז צריך לעשות לו דמים דבר תורה. פיין, איבעית אימא, דאס איז די ערשטע איבעית אימא. איבעית אימא, כולי עלמא אית להו דשמואל, והכא בקמיפלגי, מר סבר שחיללו אין לכתחילה לא. מר סבר אפילו לכתחילה. פארוואס? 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 איי איי נו פארוואס טאקע? בנימין העלפן זיי ארויס. איין מינוט wait a second. יא. איין רגע, איז וואס ווען ער זאגט, ווען ער זאגט, ווען ער זאגט אז ס'איז דא אונאה מן התורה, ווי קען דאס גיין מיט מיט שמואל? שמואל, ווי קענסטו זאגן, ווי קען דאס גיין מיט שמואל? איך פארשטיי נישט. ניין, דו ווילסט דאך נישט זאגן מדבריהם, דו גייסט דאך יעצט זאגן צריך לעשות לו דמים מן התורה, וועגן דו האסט דאך געמאכט היפך, און ווי קען צריך לעשות לו דמים מן התורה גיין מיט שמואל? אז ס'איז נישט מבטל די, ס'איז נישט מבטל די, די, אז ס'איז נישט מבטל די חילול קען זיין. ס'נישט דא אזא זאך ווי לכתחילה בדיעבד מן התורה. אייביג די די בדיעבד מיינט אז מן התורה איז אזוי, נאר לכתחילה דארפסטו דארפסטו עס טוישן. פשטות ס'מיינט אז ס'חל, meaning אזוי, הקדש אמר נישט חל איז עס חל. אזוי ווייל די דין תורה איז אז ס'חל. נאר נאר מדרבנן נאר, ניין, נאר אפילו מן התורה איז ס'חל, אבער דארפסט צוגעבן די געלט. אזוי, אזוי. אז דאס, meaning ס'איז מן התורה. יא, איך זאג אזוי, מן התורה איז עס חל, פשט אזוי. ביי, אנדערש וואלסטו געזאגט אז ס'איז, אז ס'איז נישט חל. איז פשט אזוי, ס'חל, נאר מן התורה דארף מען געבן די געלט. און ווען ס'איז בכדי אונאה דארפסטו מן התורה נישט געבן די געלט. פיין, איבעית אימא, לעולם בכדי אונאה ולא תיפוך. און די גמרא האט אנהייב אנגעהויבן געזאגט אז ווילסט זאגן ס'רעדט בכדי אונאה, עס קען דאך נישט זיין בכדי אונאה, ווייל דעמאלטס ליכא למאן דאמר אז הקדש האט אונאה בכדי אונאה ווייל דאס שטייט דאך אין די משנה. זאגט די גמרא ניין. די שאלה איז וויאזוי מ'לערנט אונזער משנה. אין אונזער משנה שטייט אז אין אונאה להקדשות. וואס מיינט אין אונאה להקדשות? איז ס'קען מיינען אז אויב מ'מאכט א טעות ביי הקדש פון א שטות, אז הקדש האט נישט די רעכט צוריק צו בעטן די געלט. א הדיוט האט א רעכט צוריק צו בעטן געלט, הקדש האט נישט. אדער קען עס מיינען אז פונקט פארקערט, אז אפילו די טעות איז געווען ווייניגער ווי א שטות, הקדש האסטו נישט די margin ביז א זעקסל. הקדש האסט געמאכט א decimal טעות, איז אויס די גאנצע purchase. די גאנצע זאך איז אויס. פארקערט, ס'איז א חומרא פון הקדש, נישט קיין קולא פון הקדש. יעצט אביסל out of context, ווייל אלע אנדערע זאכן אין די משנה, למשל קרקעות עבדים שטרות, איז נישט דא, איז נישט דא די, איז פשוט אז ס'מיינט פארקערט, אז ס'מיינט אז נישט דא קיין אונאה, איז עס האט בכלל נישט קיין אונאה, אפילו מער פון שטות, whatever, at least ביז שטות, מער פון שטות איז א שאלה, אבער at least ביז שטות, איז על כל פנים, די גמרא זאגט ניין רב חסדא לערנט אנדערש. okay, הערש איך האב נאך פינף מינוט. איז זאגט די גמרא אזוי. איבעית אימא, לא למכדי אונאה ולא תיפוך. לאז רבי יוחנן און ריש לקיש צו זיין beautiful אזוי ווי רבי חסדא קמיפלגי דמאי דאמר ווען רבי חסדא זאגט מאי אין להם אונאה אינה בתורת אונאה דאפילו פחות מכדי אונאה חוזר. רבי חסדא לערנט אין זיין משנה אז וואס מיינט דאס אז הקדש האט נישט קיין אונאה? ס'מיינט אפילו אפילו פחות מכדי אונאה איז אויכעט חוזר. און דאס איז די מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש. פשט אזוי, די מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש איז, אוודאי זאגט רבי יוחנן אז מער פון אונאה איז חוזר, נישט קיין שאלה, אזוי ווי רבי יונה האט געזאגט בשמו בהקדש, נאר נאר וואס איז ב וואס איז מיט וואס איז מיט מיט די שאלה נאר איז וואס איז מיט פחות מכדי אונאה, דאס איז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש אין יענע משנה, בכדי אונאה, רבי יוחנן האט האלטן אז מן התורה איז הקדש נישט חוזר בכדי אונאה, און ריש לקיש האט האלטן אז יא. מיתיבי, ריבית ואונאה להדיוט ואין ריבית ואונאה להקדש, דו זאגסט מיך יעצט רב חסדא, ס'איז א קשיא אויף רב חסדא. רב חסדא לערנט אונזער משנה אז וואס מיינט אין אונאה להקדשות, אז הקדש האסטו נישט קיין margin ביז א שטות, אפילו פחות משטות איז אויך חוזר. ס'איז אפענעם ברייתא נישט אזוי שטייט ריבית ואונאה להדיוט, הדיוט האט די איסור ריבית און א איסור אונאה, ואין ריבית ואונאה להקדש, נישטא קיין איסור ריבית און קיין איסור אונאה צו הקדש, מי ל איז איז אויב אזוי זעסט דאך קלאר נישטא קיין ריבית פאר הקדש, ס'איז נאר איך פארשטיי נישט דיין קשיא, מי לימא מתניתין אוקימנא בתורת אונאה, הכא נמי ריבית ודין אונאה להדיוט ואין ריבית ודין אונאה להקדש, זאג מיר קענסט איינזעצן פונקט אזוי ווי די משנה, פונקט אזוי ווי די משנה האסטו איינגעזעצט אז ס'מיינט אז דאס וואס מיינט אונאה מיינט אז דו האסט נישט די margin פון אונאה, פארקערט ס'א חומרא, איז אזוי דא אויך מיינט עס אז דו האסט נישט די margin ס'א חומרא, קענסט פונקט אזוי דרייען די ברייתא ווי דו דרייסט די משנה. זאג מיר אי הכי היינו דקתני סיפא, קען נישט זיין ווייל די ברייתא פירט אויס זה חומר בהדיוט מבהקדש, איז די ברייתא פירט אויס און דאס נארמאל הקדש איז מער חמור ווי הדיוט, אבער די ברייתא פירט אויס אז דאס אז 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 הקדש האט נישט די איסור פון ריבית און אונאה איז א חומרא וואס הדיוט האט איבער הקדש. נו, זעסט דאך אז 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 ס'מיינט נישט ווי רבי חסדא. ס'מיינט אז הקדש האט האט נישט מ'קען אפילו ביז א שטות קענסטו אים אפפאפן. ס'מיינט נישט פארקערט. רבי חסדא געוואלט זאגן יא, ס'שטייט אין אונזער משנה אז ס'נישט דא קיין אונאה פאר הקדש. איז פשטות מיינט עס אז הקדש אפילו דו פאפסט אים אויס מיט א אונאה איז קען ער נישט באקומען צוריק באקומען זיין געלט, רב חסדא געוואלט זאגן ס'מיינט פארקערט, אז ער האט אפילו נישט די margin וואס דו קענסט אים אויספאפן, אפילו פחות משטות איז אויך חוזר. ס'איז גמרא איז דא א ברייתא וואס זאגט אז אז ריבית און אונאה איז א דין וואס איז א חומרא ביי הדיוט וואס איז נישט דא ביי הקדש, זעסטו דא אז ס'איז א חומרא, זאגט די גמרא ניין, א ריבית, ס'גייט ארויף ריבית. גמרא, אויב אזוי איז נישט נאר זה, דארפסט דאך אויך לערנען פארקערט. ליתני נמי זה חומר בהקדש מבהדיוט, אונאה, אויב דו גייסט זאגן זה חומר בהדיוט מבהקדש אויף ריבית, אז דאס מיינט אז אז ס'איז דא א איסור ריבית ביי הדיוט איז נישט דא קיין איסור ריבית ביי הקדש, דארפסטו אויך זאגן זה חומר בהקדש מבהדיוט, אז הקדש האט א חומרא פון אונאה אז אפילו פחות מכדי אונאה חוזר וואס דאס איז נישט דא ביי הדיוט. גמרא הכי השתא, בשלמא זה חומר בהדיוט מבהקדש ותו לא, אלא הקדש זה חומר ותו לא. זאגט גמרא, קענסט נישט זאגן פארקערט, וועגן זה חומר בהדיוט מבהקדש מיינט אז דאס איז א חידוש, דאס איז אמאל וואס הדיוט איז מער חמור ווי הקדש, אבער דא אז ס'איז דא א פאל אז הקדש איז מער חמור ווי הדיוט זה ותו לא, אלע דיני ממונות איז הקדש מער חמור ווי הדיוט, איז דאס אז אונאה פחות מכדי אונאה איז הקדש חוזר, דאס איז נישט קיין נייעס, דאס איז דאס איז basics, דו קענסט נישט זאגן זה, ס'איז פשוט זאגן זה. זאגט די גמרא, ריבית דהקדש היכי דמי. די ריבית דהקדש, מען זאגט אז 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 ריבית, איז נישט דא קיין פראבלעם פון בארגן געלט, ריבית מעג בארגן, הקדש מעג בארגן בריבית. איז וויאזוי רעדט מען? זאגט די גמרא אזוי, אילימא דאותביה גזבר מאה במאה ועשרים, גראבע ריבית, דאס מיינט אז די גזבר ער זיצט אויף די קאסע, ער זיצט אויף די קאסע און ער ער גייט דא פארבארגן ריבית געלט, הקדש געלט, אויף ריבית. פשט אזוי, ער נעמט ארויס פון די קאסע א הונדערטער, צאל מיך צוריק 120, און דאס מעג מען טון. זאג מיר, עס קען נישט זיין. ווייל די רגע וואס דער גזבר גיבט אוועק הקדש געלט, ער האט נישט קיין רעכט אוועק, ס'איז נישט זיין געלט, ער מעג עס נישט פארבארגן. איז די רגע וואס ער פארבארגט עס, האט ער מועל געווען אין דעם. און ווען מ'איז מועל אין עפעס גייט עס ארויס לחולין. איז יעצט ווען ער האט פארבארגט געלט, האט ער פארבארגט זיין פריוואטע געלט, עס איז בכלל נישט קיין הקדש געלט. זאג מיר, עס קען נישט זיין אזא היכי תמצא, ווייל. והלא והלא מעה להגזבר, וכיוון שמעה להגזבר יצא מוסר לחולין והוה ליה דהדיוט. און ממילא דו האסט קיין רעכט ארויסצוגעבן הקדש געלט, רגע רגע, יעצט האסטו הקדש געלט, ביסט א מוהל, ווערט עס דיין געלט, וואס איז דיין געלט איז נישט קיין הקדש, און ממילא ווי שייך אז אז הקדש זאל בארגן געלט בריבית, אמר רב אושעיא הכא במאי עסקינן כגון שקיבל עליו לספק סלתות מארבע ועמדו משלש. פשט אזוי, ס'איז דא א פארם פון ריבית וואס איז בעצם קרוב meaning ס'איז נישט קיין ריבית דאורייתא, אבער ס'איז זייער ענדליך צו א ריבית דאורייתא, ס'איז ריבית דרבנן, און דאס איז אז דו מעגסט נישט געבן געלט up front צו באקומען סחורה ביליגער, ווייל דאס איז ממש ריבית. ווייל טראכט אריין פארוואס געבסטו יענעם די געלט? אויב אויב דו געבסט געלט פאר איינעם up front און ער גייט דיך געבן די סחורה פאר ביליגער, יעצט איז נישט דא די סחורה, right? איך קויף, איך גיב דיך יעצט די געלט, ס'גייט באלד זיין די season און דעמאלטס גייט קאסטן די full price, איך גיב דיך יעצט די געלט און דו גייסט מיך געבן א discount. פארוואס געבסטו מיך א discount? ווייל איך האב דיך געגעבן געלט. basically ווייל איך געגעבן א loan. דאס איז ממש, ס'איז ממש ריבית. ס'איז ממש ריבית. און מען טאר נישט קויפן פאר די season עפעס פאר ביליגער, כדי צו, כדי דאס. דאס איז מ'גייט זען באריכות אין איזה נשך. איז ביי הקדש מעג מען דאס יא טון. הקדש איז דא דא א supplier וואס הקדש פארקויפט, הקדש קויפט פון אים מעהל, יא הקדש דארף דאך מעהל פאר אלע מנחות, פאר די לחם הפנים, מנחות, כל מיני זאכן מ'דארף מעהל, איז ער פארקויפט פאר ער פארקויפט פאר פיר, פיר פאר א דאלער לאמיר זאגן, ער פארקויפט פיר פונט פאר א דאלער, און יעצט ארויף די פרייז צו דריי פונט פאר א דאלער. איז די די ריבית וואס א הדיוט טאר מען דאס נישט טון. הקדש מעג דאס טון. הקדש מעג קויפן פיר פונט פאר א דאלער און עס זאל אייביג בלייבן פיר פונט פאר א דאלער אפילו ווען די market גייט ארויף צו דריי פונט פאר א דאלער. אויב דו טוסט די deal מיט א הדיוט גייסטו סוף כל סוף דארפן צאלן ביי די market דריי פונט פאר א דאלער. דו גייסט נישט מעגן בלייבן מיט דיין פיר discount. הקדש מעגסטו יא. לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא, אמר רבי אושעיא במאי עסקינן כגון שקיבל עליו לספק סלתות מארבע ועמדו משלש, כדתנן, המקבל עליו לספק סלתות מארבע ועמדו משלש, מספק מארבע דארף ער ווייטער געבן פאר הקדש פון ארבע אפילו די פרייז איז ארויף, משלש ועמדו מארבע אויב ער האט originally אפגעמאכט צו געבן פאר דריי פונט פאר א דאלער ועמדו מארבע און די פרייז איז אראפ, איז ווייטער מספק מארבע שיד הקדש עליונה. הקדש איז אייביג יד הקדש אייביג על העליונה, אבער פון דעם וואס דו זעסט די ערשטע פאל אז אויב דו האסט אפגעמאכט מארבע איז אראפ פון שלש איז ארויף צו שלש איז דארפסטו ווייטער מספק זיין מארבע זעסטו אז ריבית די ריבית איז מותר בהקדש. ר' פפא אמר, הכא במאי עסקינן באבני בנין המסורות לגברי עסקינן כדשמואל דאמר שמואל בונה בחול ואחר כך מקדישין, אונז גיימיר לערנען שטעל דיך נישט אפ אפילו ס'איז דאס, עס איז נאך אלץ fifteen מ'קען בעצם ענדיגן די גאנצע עמוד אין דאס, ווארט א second, איז וואס שטייט וואס שטייט דא זי גיבט א אנדערע משל, ווען איינער איז מקדיש שטיינער צו בויען אין די בית המקדש אדער אין די בנינים ארום די בית המקדש whatever ס'הקדש בויט איז די הלכה איז אז חזל האבן מתקן געווען אז מען זאל נישט מקדיש זיין די שטיינער ביז נאך ס'איז אריינגעבויט אין די ווענט, ווייל מענטשן, מען נוצט, מען האט הנאה דערפון און מען וויל נישט אז די אז די אז די construction workers זאלן מועל זיין בהקדש. so וואס מען טוט איז, מען בויט עס אריין און נאכדעם זאגט מען אז יעצט איז חל די הקדש. יעצט דער גזבר האט א warehouse פון שטיינער, איז די שטיינער technically זענען נאך נישט קיין הקדש, אבער ס'איז ברשות ההקדש, אבער ס'איז נאכנישט חל געווען קדוש הגוף אויף דעם. און וועגן דעם, ער קען עס פארבארגן, אבער ער קען פארבארגן, איך פארבארג דיך צוואנציג שטיינער, דארפסט מיך צאלן צוריק פערציג שטיינער. ער קען טון גראבע גראבע ריבית מן התורה, ווייל, יעצט פארוואס, פארוואס גייט, די פראבלעם פריער איז געווען אז עס גייט ארויס לחולין, יעצט גייט עס נישט ארויס לחולין ווייל technically ס'איז נאך חולין. ס'האט נאכנישט קיין קדושת הגוף, ווייל מ'איז דאך עס מקדיש ערשט ווען ס'איז אריינגעבויט אין די ווענט. אבער ס'באלאנגט פאר הקדש monetarily, ס'איז עפעס אזא in between, איז וועגן דעם, איז די דאס איז ווי הקדש קען מלווה זיין בריבית. די אנדערע הלכות זענען געשטאנען אין די משנה וואס עבדים, שטרות און קרקעות האבן נישט אין הקדש איז וואס? איז דריי הלכות, כפל ד' וה', דיני שומרים, און שבועת התורה. וויאזוי גייט מען וויסן די אלע דריי זאכן? פון א כלל ופרט וכלל, אלע דריי זאכן ווייסט מען פון א כלל ופרט וכלל, און די קאנצעפט פון א כלל ופרט וכלל איז משא מ, מען זאגט עס יעדן טאג ביי רבי ישמעאל, יעדער ווייסט וואס דאס מיינט, און דאס מיינט איז אז אויב די תורה גיבט א general rule און נאכדעם specify ט ער און נאכדעם מאכט ער נאך א general rule, זאג איך די תורה וויל דיך בעצם זאגן אז אין general דאס איז די הלכה, נאר ס'דארף זיין צוגעשטעלט עטוואס צו די specification וואס איך האב געמאכט, וועגן דעם האב איך specified. איז לאמיר גיין, לאמיר זען די אלע זאכן. שטייט אזוי, אין בהם תשלומי כפל, ווי אזוי ווייס איך אויב איינער גנב'עט א שטר פון א צווייטן, אדער א קרקע, אדער א עבד, דארף ער נישט צאלן קיין כפל אויף דעם, מנא הני מילי תנו רבנן על כל דבר פשע, כלל. על שור, על חמור, על שה, על שלמה, פרט. על כל דבר דשומר חזר וכלה, על כלל ופרט וכלל יצא דריידל כלל ופרט. מ'רעדט דארט פון א טוען טענת גנב, וואס צאלט כפל, מה פרט מפורש דבר המטלטל והוא ממון, אז ס'מטלטלין. נישט קרקעות, גופו ממון מיינט ס'האט intrinsic value, אף כל המטלטלין וגופו ממון איז אין די פרשה פון כפל, נאר עפעס וואס איז מטלטלין און ס'האט intrinsic value, יוציא קרקעות שאינן מטלטלין, יוציא עבדים שהוקשו לקרקעות, עבדים און קרקעות האבן די זעלבע הלכה אייביג אין כל התורה כולה, יוציא שטרות שאף על פי שמטלטלין, אין הכי נמי, אבער אין גופו ממון. הקדשות, אמר קרא רעהו רעהו ולא הקדש. די פסוק ענדיגט דארט צו אז ישלם שניים לרעהו, רעהו ולא הקדש, איז הקדש איז נישט אין די פרשה פון כפל. ולא תשלימו ד' וה' מאי טעמא, תשלימו ד' וה' אמר רחמנא ולא תשלימו שלשה וארבעה. בכלל, עס איז נישט דא קיין עקסטערע מיעוט פאר דעם, מצד עבדים שטרות קרקעות און הקדשות, נאר עס איז נישט דא קיין קאנצעפט פון צאלן דריי אדער פיר. נישט דא קיין מושג פון בעטן איינעם דריי. די תורה קאן נישט מחייב'ן מענטשן צו צאלן דריי. אדער צאלט ער כפל, אדער צאלט ער פיר, אדער פינף. נישט דא קיין דריי אדער פיר. meaning פיר פון א שה, א שה א פון א שור, א שור צאלט קיינמאל נישט פיר, און און א שה צאלט קיינמאל נישט דריי, און וועגן דעם די רגע ס'איז נישטא קיין כפל איז שוין automatically נישטא קיין ד', ווייל כפל איז נישטא וועגן א כלל פרט וכלל וואס מ'האט שוין געזען. יעצט שומר חינם אינו נשבע איז נישט אין די פרשה פון שומרים. מנא הני מילי תנו רבנן, כי יתן איש על רעהו כסף או כלים לשמור, דאס איז די דאס שטייט ביי שומר חינם. פרט. מען דארף דא אריינלייגן אנדערע ווערטער דא, לשמור, חז א, לשמור, א מינוט, נאכאמאל, כי יתן איש על רעהו כלל, כסף או כלים פרט, לשמור חזר וכלל, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כעין הפרט, מה פרט יא כסף וכלים זענען דאך דברי המטלטל וגופו ממון, איז יצא איז אף כל מטלטל וגופו ממון, יצא כוש המטלטלין, יצא אדם שיקשו ככוס, יצא שטרות אף שמטלטלין וגופו ממון, און אמר קרא רעהו רעהו ולא הקדש, דארט שטייט אויך רעהו. נושא שכר אינו משלם, נישט נאר א שומר חינם ווערט נישט פטור פון א טענת גניבה ואבידה, ער ווערט טאקע פטור אבער לכתחילה ער שווערט נישט אויף דעם, א שומר שכר צאלט נישט גניבה ואבידה, מנא הני מילי דתנו רבנן ביי די פרשה פון שומר שכר, כי נישט ראי' כלל, חמור או שור או שה פרט, וכל בהמה לשמור חזר וכלל, כלל פרט כלל, זענען פרט, מה פרט זו דאם תלוי וממון, אף גם תלוי וממון, יצא ככוש, תלוי, יצא בנים שכ ככוש, יצא שטרות, אף שם תלוי נגד ממון, הקדש מקרא ראי' ראי' ולא הקדש. איז דאס איז ווי אזוי אונז ווייס מיר אז עבדים, שטרות, קרקעות זענען אלע נישט מטלטלין וגופו ממון, און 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 רעהו ולא הקדש און וועגן דעם זענען זיי נישט סיי אין די פרשה פון אונאה, אונאה האט מען געזען אז ס'איז מיד ליד האט מען נעכטן געזען, אבער בנוגע דיני שומרים, שומר חינם שומר שכר, כפל און ד' וה', איז האבן זיי אלע ממעט געווען, און די ערשטע סוגיא וואס מען האט היינט געזען איז געווען וואס איז די הלכה ווען איינער פאפט אויס הקדש יותר מכדי אונאה, איז דעמאלטס א מחלוקת ר' יונה און ר' יונה און ר' ירמי' בדעת ר' יוחנן וואס די הלכה איז, און מ'האט געזען שיטת שמואל, און נאכדעם איז געווען א introduce צו רב חסדא, וואס רב חסדא זאגט אפילו פחות מכדי אונאה איז אויך יא דא, און דעמאלטס האט די גמרא דעם שטיקל אפגעפרעגט.